Alunating dirahanatan awan. Maksud, maksud. Mana tuh cucu nih? Ayo, Kak, Kak. Udah, ayo, Dene, ayo. Ya. Apa tuh tadi ada penontonnya, Dane, ayo ngayahnya, ayo, Dane. Nah, oh, joget tuh. Ih, warung mau kubes, nah. Ayo. Anu, joget, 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 joget. Joget. Kalau wani ngibing harus anak lingsir dan anak-anak. Tuh, itu. Ya, nah, di Bruno, stop. Karena berbahaya. Yuk, nu cenik. Nu cenik. Nu tadi. Kunen, kunen dumuh. Dumuh apa? Nah, joget nah. Ya. Joget, nah, joget, Bayu. Joget, joget. Nah. Joget. Bapak, ini kali alit, Jen. Jen, adi maju nah. Pak Ayu milih mana tadi? Ah, ini, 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 ini. Oh, iya. Ah, pilihin, Pak, pilihin nah. Pilihin niatnya nah. Oh. Oh. Baru jani mulai bokro belah mulai. Mulai kro belah. Lu bagian 750 ini. Ayo, Kak, Kak, ayo. Maju, maju. Penyebabnya adalah apa? Peraturan beserem. Aduh. Ané ngibing harus nak cenik ajak nak lingsir. Tuh, ané Kak, tuh, ané mau kacamata putih tuh, boleh ngibing uni. Oh, gitu, gimana, bener? Kéné-kéné ya. Raga anak kerauhan. Oh. Iya, kami pulang ada malam. Medal, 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 medal. Itu. Enggak ada, ada. Dini aja kamu sing nyak, baru dini, baru kéto, baru nyak, baru mai-mai. Arah, arah, tuh artinya ulung-ulung tuh. Ayu. Iya. Wah, ngomong tuh geladak-geluduk. Éling-élingan. Ada Wayu mai teka jani, ada apa? Tuh malu tatasan. Pariwara. Enak waga gena surat entok nagarwa. Rengat arah sira kira Gusti Ayu Rai. Oh. Waniya tumijil sira walu nating dirahan atanawan. Eh. Wah, bener. Eh, bungut teh dong. Bungut, ya. Hah? Bungut, ya. Pakai bungut tangan. Iya. Eh, nyangkit. Si Gogeng. Bos Duet, Bos Duet. Pariwara. Eh, aduh, aduh. Enak waga gena surat enteng makarwa. Pawarah sira kira Gusti Ayu Rai. Mu? Artiné apa? Sekawi. Artiné apa? Sing ngomong sekawi. Kan? Pariwara. Enak waga gena surat enteng makarwa. Mengapa warah sira Ayu Rai? Mu? Artiné? Basa Kawi. Udah gimana nanti lagi basa Kawi? Tak nakon nanti artiné. Kenapa? Pariwara enak arenga mawarah. Yo. Hah? Oh. Dingahan jadi dulur belah. Itu maksudné. Ayo. Ayo. Kita tinintip wong tineju. Udah, udah, udah. Lu jadi bahasa gitu. Dengar dulu, dengar. Sisian Ida jani mangucap. Aduh, lu. Iraga dini dadi dadua dadi sisia. Sisia kesayangan dening itu pamekas sesuunané Yah Betawi. Iya, Pak. Mata rai nunggu jani. Aduh, Déwa Ratu. Men, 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 men. Kéngkén ada mirip pewarah pangandikan tutur itu. Ada dene ring griya sunya. Ada iraga dani dadi panyeroan sayang. Dini kabawa di jagat Sunya Antara. Ngiring Ida Hyang Barawi. Lo keneh cara pamunyin lo, he. Tabeh pakulun sugra. Ida mapesengan Dyah Bairawi. Benar. Ih, jani? Ini raga dadi sisia. Ih. Tang tangkil, semang adi mangkin, Madé Rai. Yen ada pabesen Ida, Ibi. Madé Rai kalawan atin Nyi Rai. Tangkil manut semengan. Itu pangandikan Ida, apa mirip ada, lan tangkil. Tangkilin jani. Nah. Madé Rai jalan jani jodoh dabang. Berjalan, berjalan lu, titiang ngarengin. Sakit tuus prapta maring griya sunya. kadi, Ratu. Surapira Sang Hyang Déwangkara. Polah ira sira. Nidayu Bhérawi maluanten ikanang pasraman Sunyantara. Inggih. Patut sakadi atur. Pangandikan Cokor I Déwa. Durus, durus medal, Ratu. Yadya, karma parikarakaning ulun ring ngareping Wisnu. Sugra, sugra titiang Ratu. Sesuunan Palungguh Cokor I Déwa. Medal énjing sakadi mangkin, napi minab wénten tel sabeh wecanan Cokor I Déwa? Paliwara bibi rai. Titiang. Kalawan poingan ika paliwara bibi ayu. Titiang, titiang Ratu. Yan ayu mingkéné ri sapumindilan. Maka tuanta, adiang punapa katon dénta? Hah? Cara nyén kéné? Yén rerehang titiang Palungguh Cokor I Ratu, ring muncuking giri. Maring muncuking giri. Tampina sakadi Sang Hyang Giri Putri, manggih titiang Palungguh Cokor I Ratu. Wiswayu. Patut, Ratu. Mawibawa. Patut. Adi nyi bareng kedék. Eh, pang milu, pang milu kedék. Tuh gigisin nak kedék, yo iin ragané. Ah, yo. Nyai Prawarda. Apa dané, ya, Dario? Ah, banyak lah. Adan yoi. Adi kéto jenengé. Gue nangkil, nangkil. Lungsap, lungsap tuh. Nyidot pepotong gaji nyi. Man, sing gaji jani. Sing gaji. Ayah. Sing bung ya kena potong. Adi Hyang Giri Putri. Apa? Oh, bawa. Liswayu. Inggih, madaging, Ratu. Yan maring tengahing segara yang kadiang siapa, Ratu? Wah. Yén rerehang titiang Palungguh Cokor I Ratu ring tengahing segara. Tengahing segara. Wah, bener. Wah. Tan bina sakadi Sang Hyang Baruna panggih titiang Palungguh Cokor I Ratu. Adi Hyang Baruna rama ya bébé. Cek, Ratu. Mawibawa abinawa. Lagi. Wayah. Ayo kita mamuji-muji paliwara. Kénten, Ratu, wantah sapunika. Alingké ya i manusa, prawatek déwata nawa sangané, déwata catur loka panané, prates-tes ngembana kawibawan mimi kerurung. Wayah. Wayah. Jeg déwata nawa sanga, Sang Hyang Catuspata. Sami punika pada tangkil bakti. Nggih, nggih, Ratu. Oh, amat tuh. Amat, nawa tuh. Hai. Sing, sing. Tapi sing saya suka. Iya. Wah, enak wingking kowe ngani ketut. Oh, kamu wingking, kau wingking, kamu bangun. Teguh, ayo luput ing lara. sing kéto. Milih-milihin mémé majujuk. Bolong karpét nyén jejeh, masih mémé mabejog sing kéto. Kenapa kéto? Ngalih to. Nak tiang niki nak mépét to. Oh, kéto, kéto. Oh. Ngalih tongos sané katos malu mémé. Katos. Mémé suba werda kéné jak ngeliling. Béda katos né. Katos. Adané sira rama ya mémé jani dini. Kairing kalawan nyai ajak dadua madan di pasraman Suniantara. Nggih, patut, Ratu. Apa ané ada makejang dini di pasraman? To ané ngranang mémé liang sing kéto. Ada minakadi sisia-sisiané makejang jani suba nyak pada malajah. Malajahin tatua, malajahin tetua ané ada dini di griya. Pang sing benya malajahin satua, pang beneh iraga malajahin tatua. Nika sané patut anggén tetua. Tan mangkin tunas titiang ring Cokor I Ratu. Makueh nama nyepelekan arti pangliakan, asal ngorahang né bisa ngliak, coba pati beler. Napi sayuwaktiné suksman niku pangliakan itu? Ih, ya. Pang Nyai nawang ajak dadua sing kéto. Nggih. Sekondén dén joh i mémé nyatua. Pang Nyai nawang masih. Apa krana iraga idup di wewidangan Batu Kauh, wenang nglarang ané madan kawisésan. Nah, niki. Duké ané uning leluhur iragané dini ngardi jagat Baliné, ngebah jagaté madadi telu. Terus tiga. Madadi telu. Ané madan Tri Maha Lingga. Maha Suci, Maha Rata, kalawan Maha Wisésa. Maha Widya. Iya. Ané Maha Suci di Gunung Agung. Gunung Agung bener. Di Batur Maha Rata. Batu Kauh. Maha Widya. Maha Widya. Yén kal Nyai momongan kalunduk kasucian, mo mula tongos di Gunung Agung. Yén ditu Maha Suci. Iraga lantas dini idup ané madan di wewidangan Batu Kauh, mula wenang nglarang ané madan kawisésan. Kawisésan nglarang pangiwa. Pangiwa. Ada lantas buka petakon Nyainé busan. To anak oknum ané ngranang nyén pariwara pang Nyai nawang. Kepah jani pangliakan mecap jelék, wiréh ada oknum-oknum ané mula ngaé pangliakan to jelék, ngluih nglarang ané madan ugig. Ané madan ugig to ané cara kéngkén, ai? Mabeki adan ugig. Yén ada nak malajah ngeliak, nggak nyakitin timpal, kal ngaé timpal pang rugi, pang timpal benyah, to adan ugig. Oh, ané ngecap jelék liak. Yén alih maka sujatian, yén iraga mula seken malajahin ané darma, ané madan darmaning pangliakan. Mula madasar ban sastra, madasar ban lontar-lontar. Nak melah luung to nyén Madé Rai, pang Nyai nawang. Malajahin kawisésan. Kawisésan dipelajahin, sing ja kamelajahin kal nyélékan timpal. Karena né kéto nak patuh terus tiok. Kéngkén tiok, eh? Yén tiok jani anggon ngaé bé luung. Yén tiok anggon nebak timpal, jelék gunan tiok. Oh, gitu. Pangliakan masih patuh gitu. Patuh gitu. Mah bener, kaya saturan. Yén ayu udah pada ngeliak tadi. Ih. Kan ayu suba malajah ngeliak. Kalau sing berhasil. Nah, kuangan yén bedik. Nyai yo, yén dot kal malajah ngeliak apa ané cara ada lontar-lontar di griya, sekenan yé malajah do nengo-nengo. Oh, pintar. Ané nengo-nengo to suba satmaka. Yéh ané ada di tengan gelah, bedik misi pasti kal makléncokan, yén suba meres, lah misi yéh pasti kal negdeg nengil, pang nawang. Yén sangkal yén kal melajahin pangiwa, Melajahin kawisésan, jak Ida ngiring. Itu. Pin ngalih nak lén. Udah itu dong, yang Ida né ngamel lontar-lontar. Sing itu tuh. Oh, bener, paliwara. Di griya pasraman Sunyantara nak makejang ada. Lontar pangusakan, lontar pangiwan. Teked lontar pemutang masih liu ada paliwara. Aduh. Mangkin pungenin titiang Cirati Garida. Éling Cokor I Déwa antuk yén semeton Cokor I Déwa. I Diah. Nyanyi nyadana to. Diah nyén. Itu di Sintru to. Dayu Sintru to. Dayu Sintru. Dayu Rimpit. Dayu Rimpit. Rampit to. Niki élingan. I Cokor I Redu jeg tuh tang-tangin kén Dayu Rimpit. Kal dumun majanji itu kal ngitungan mayuda. Adi bani kéto ya, Rai. Bener, kaya saturan to paliwara. Ada né Dayu Rimpit mapisuna buka rama ya mémé ngorahan nyai wong dini di jagat sing kéto. Oh, sampun. Dah. Antian kerengok kéning sir Dayu Rimpit. Rapantia. Ini. Nah. Adén Nyai nu inget. Duk wengi mémé nunas panugrahan déning sira Hyang Hyang Bhairawi malantaran kanang panguluning sétra. Medar aris paican Ida tabik pakulun dalem cukup. Mabener kaya saturan jawaban. Ané jani, to gelaran, pang sida ngaé hérang, yoi Dayu Rimpit. Nah, niki cinanyan kawisésan. Dan jang raga makarya jelék dan Cokor Déwa. I Ratu kal ngemang pinget yén semeton I Ratu, banyak semeton I Ratu éling. Nika tetujoné. Yan samang kanada enak atak para sisya-sisya prasama. Ih, kayun Cokor Ratu. Iprayuang réhaken kawisésan dalem petah tanah oleh. Ka sétra mangkin. Oh, bener. Yén kénten, ngiring malu dit ka sétra dumun margi tu. Ka sétra dumun margi. Ayo kita tunanang pariatna. Nggih. Sampun kita ngasih. Suba neked, Rai. Yan sama adalah enak anak sisya para satu. Nggih, nggih. Jantos sampun rindu. Titiang mangyang titiang anak sisya-sisya duwé. Halo.